takdir Allah yang maha menatap, yang maha mendengar. Bersama kita para ulama, hamba-hamba pilihan Allah yang diberi ilmu, terutama ilmu hakul yakin kepada Allah. Seharusnya beliau-beliau yang lebih berhak. Syekh Rajab ini seorang ulama besar yang ketawaduannya beliau sangat ingin mendengar, padahal saya hanya ingin memperkenalkan. Tidak ada yang kebetulan ma khalaqal hadza batila. Semuanya pasti ada di Lauh Mahfuz. Semuanya pasti ada hikmah. Saudara-saudaraku sekalian, jadi Allah Subhanahu wa ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yang Dia bersamamu dimanapun kamu berada. Lebih susah dekat kepada orang daripada dekat kepada Allah. Orang penuh prasangka Allah tidak ada lagi sedikit pun keburukan dari kita. Jauh dari Allah bukan karena Allah jauh, tapi hati kita yang tidak yakin kepada Allah, hati yang suudzon kepada Allah. Jadi mendekat kepada Allah lebih mudah daripada dekat kepada orang, karena Allah tahu isi hati kita. Tidak boleh ada strategi kebohongan, kelicikan, lurus bersih. Maka kalau mau jadi orang baik, Allahumma inni as'aluka ridho. Asal Allah ridho, bas cukup. Orang suka, orang tidak suka, orang lihat, orang tidak lihat, orang memuji, orang mencaci, tidak ada apa-apa. Karena makhluk la haula wala quwwata illa billah. Masya Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Semua milik Allah. Kita makhluk, la haula wala quwwata illa billah. Kita fakir, Allah ghani. Kita dhaif, lemah, bodoh, jahil, Allah tahu segala-galanya. Maka hati jangan berharap apapun dari makhluk. Kalau mau berbuat baik, ahsan ma'amala. Kalau mau mendekat Allah, berbuat baik lillahi ta'ala, bas sudah cukup. Kita senyum, dia tidak senyum, tidak apa-apa. Kita memberi, dia pelit, tidak apa-apa. Kita baik, dia tidak baik, tidak apa-apa. Terus saja baik. Jangan berbuat karena mengharap sesuatu dari makhluk. Ini membuat amal kita menjadi tidak lillahi ta'ala. Bergabung jin dan manusia akan memberi kepada kita, Allah tidak izinkan, tidak ada. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang sangat sibuk hari ini dengan Allah, walaupun lahiriah kita sibuk dengan makhluk. Wa huwa alimun bidatis sudur. Wa huwa alimun bidatis sudur. Dan dia maha mengetahui apa yang ada di dalam hati. Tidak bisa bohong sedikit juga. Kita ingin berguru tentang bagaimana keikhlasan. Mudah-mudahan beliau bisa menyampaikan ilmu. Fadal.
Sudah cukup. Yakfi. Kalau saya ada di Indonesia, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. أنا لست بأهل أن أتقدم أمام شيخنا الفاضل، ولكن موجودا عند رغبته أقوم به وأتكلم. ومثلي مثل الشيء كمثل النملة والفرس، لا يمكن للنملة أن تقف أمام الفرس. Baik, beliau menyampaikan setelah salam kepada Rasulullah SAW, beliau menyampaikan bahwasanya beliau bukan makomnya duduk di sini, gitu. Jadi ada syekh yang lebih utama, guru kita Agim, seperti beliau, dan bagaikan semut ya, dengan kuda. Beliau semutnya, beliau Agim kudanya, gitu. Tidak ada apa-apanya. شيخنا من أحباب الله ومن أولياء الله، ونحن طلبة للعلم لا نزال. Beliau menyampaikan bahwasanya syekh kita Agim merupakan aulia Allah, kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau ingin mendapatkan justru dari beliau dari ودائما المعلم يحب أن يسمع من الطالب حتى يشجعه على الإيمان. Dan biasanya seorang guru itu ingin mendengarkan dari muridnya ya, supaya menguatkan keimanannya. Jadi sepertinya sekarang beliau muridnya Agim, jadi beliau menyampaikan ini supaya menguatkan keimanannya. وقبل أن أبدأ أقول له جزاك الله عني خيرا الذي قبلتني أجلس هذا المجلس. Beliau menyampaikan jazakumullah atas penerimaannya di tempat ini. أقول بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ويقول الله تعالى إنا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Beliau menyampaikan dari Al-Quran bahwasanya Al-Quran Allah menjelaskan bahwa Ibrahim mendengar seorang pemuda. يا فتيان الإسلام ويا شباب الدين والإيمان. Wahai pemuda Islam, wahai pemuda agama Islam, أنتم حياة هذه الأمة وفيكم قوة هذه الأمة. engkau sekalian ini adalah kehidupan umat, menghidupkan umat dan merupakan kekuatan umat. والشباب
هم الذين يحملون الإيمان والإسلام ودين الله. Dan para pemuda yang membawa agama Islam, agama Allah Subhanahu wa taala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن الله جل وعلا، يقول في الحديث القدسي: أيها الشاب التارك شهوته من أجلي أنت عندي كبعض ملائكتي. Rasulullah SAW bersabda dan Allah berfirman dalam hadis qudsinya bahwasanya engkau sekalian itu sepertinya عيد الحديث: أيها الشاب التارك شهوته من أجلي أنت عندي كبعض ملائكتي. Wahai pemuda, engkau sekalian yang meninggalkan syahwat, seperti hanya aku dengan para malaikatku. فالشاب التائب الله يحبه أكثر من كل الخلق. أحب الخلق إلى الله الشاب التائب. Baik jemaah sekalian, belum menyampaikan bahwasanya yang paling terbaik yang disukai Allah Subhanahu wa taala adalah yang meninggalkan kemaksiatan, meninggalkan dosa kesalahan. إذا صلح الشباب في الأمة صلحت الأمة كلها، وإذا فسد الشاب في الأمة فسدت الأمة كلها. Apabila pemuda-pemuda itu baik dalam umat, dalam negara ataupun dalam umat, maka akan baik negara tersebut. Tapi kalau seandainya pemuda itu rusak, maka rusak juga negara. والآن كلنا سمعنا ما قاله فضيلة الشيخ رضي الله تعالى عنه وأرضاه، أن الله معك حيثما كنت. Beliau pun menyampaikan bahwasanya beliau mendengar dari Agim bahwasanya Allah itu bersama engkau sekalian di mana kamu berada. معك في الطريق ومعك في البيت ومعك في السوق ومعك عند الغضب ومعك عند المحبة والرضا وهو معكم أينما كنتم. Allah Subhanahu wa taala bersama Anda sekalian, baik dalam keadaan kita di jalan atau bahkan dalam keadaan marah pun Allah bersama Anda sekalian. فالسؤال: إذا كان الله معك فهل أنت مع الله في كل مكان؟ Pertanyaan beliau, seandainya Allah bersama kamu sekalian, apakah sekarang kamu bersama Allah Subhanahu wa taala? أعظم ما في الإيمان مراقبة الله تعالى. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أفضل الإيمان أن تعلم أن الله معك حيثما كنت. Beliau menyampaikan bahwa sebaik-baiknya iman adalah muraqabatullah. Allah mengawasi kita semuanya. Dan dalam hadis Rasul menyampaikan afdhalul iman, sebaik-baiknya iman adalah bahwasanya Allah bersama kamu sekalian. Jadi muraqabah. وفي حديث جميل أذكره لكم، اكتب الحديث: إن أحب الخلق إلى الله تعالى شاب حديث السن في صورة حسنة جعل شبابه وجماله لله تعالى ولسه مخلوق وفر لطاعة ربه ذلك الذي يباهي به الله ملائكته ذلك الذي يباهي به الله ملائكته وإن استقام حتى يموت
يعني استقام على الهدى والتقوى، وإن استقام حتى يموت أعطاه الله ثواب 72 صديقا. Baik, Rasulullah SAW bersabda dalam hadisnya, beliau menyampaikan, Inna hamal khalqi, selayaknya makhluk menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah syabun, seorang pemuda hadis sinni yang masih muda, bermuda belia, dalam keadaan surah hasanah, dalam wajah yang baik, rupa yang baik, kemudian juga dalam keadaan pemuda tersebut dalam keadaan rapih. Kemudian beliau menyampaikan bahwasanya seandainya beliau berada dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka malaikat pun akan membanggakannya. Kemudian wa istaqama hatta yamut, apabila beliau berada dalam agama Allah kemudian meninggal dunia, Allahu sawaban, Allah akan memberikan pahala kepada dirinya itu 72 siddiq. وهذا الحديث يشملكم جميعا. إن أحب الخلق إلى الله تعالى شاب حديث السن ما كان أقل من 25 سنة، حديث السن في صورة حسنة، والحمد لله كلكم في صورة حسنة، ليس فيكم إنسان مشوه في الوجه ولا في اليدين ولا في الرجلين، كلكم في صورة جميلة والحمد لله، وعافية كاملة، وهذا من أفضل الإيمان، في صورة حسنة جعل شبابه وجماله لله. يعني هذا الجمال وهذا الشباب لا تصرفه في الهوى ولا تصرفه في الشهوات، إنما تصرفه في الطاعات تقربا إلى الله سبحانه وتعالى، وفر لطاعة ربه، فر من رفاق السوء، وفر من رفاق المعصية، وفر من رفاق الدنيا والشهوات، فر منهم إلى الله. قال الله تعالى ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين، وفر لطاعة ربه، ذلك الذي يباهي به الرحمن ملائكته. الله يجمع الملائكة ويقول انظروا إلى هذا الشاب ترك شهوته وترك لذته وأقبل على طاعتي ومجالس الإيمان والعلم، فالله يباهي بك الملائكة، معناها أنك أجمل عند الله من الملائكة. Baik, beliau menjelaskan hadis tadi bahwasanya yang pemuda yang masih muda itu di bawah usia 25 tahun. Hadis sinni. Kemudian fi suratin hasanah, beliau menyampaikan bahwasanya alhamdulillah melihat wajah-wajahnya itu sangat berseri-seri dalam keadaan yang baik, fi suratin hasanah. Kemudian pemuda tadi jangan syababahu wa jamalahu lillahi ta'ala, dan menjadikan dirinya dalam kepemudaannya, dalam masa mudanya, dalam rupa yang baiknya itu lillahi ta'ala, tujuannya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga yang ketiganya wafarra liqa'i rabbih, dan pemuda tadi dia menyegerakan pergi untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya meninggalkan kemaksiatan dengan meninggalkan apapun yang Allah tidak artinya yang tidak baik. Wafarra liqa'i rabbih, maka malaikat pun akan membanggakannya, Allah akan membanggakan kepada para malaikatnya. Dan apabila dia meninggal dunia, maka Allah akan memberikan pahala yang sangat biasa, 72 siddiq di antara tadi. Maka fafirru ilallah, larilah segeralah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in istaqama hatta yamut, wa huna يجب أن تنتبهوا أيها الشباب، المستقيم على طاعة الله يبقى ما دام حيا حتى يموت، وإن استقام حتى يموت أعطاه الله ثواب 72 صديقا.
Baik, beliau pun menyampaikan kepada kita semuanya harus istiqomah dalam keimanan kita hatta yamut, sampai kita meninggal dunia. Jadi jangan sampai lepas keimanan kita, maka Allah akan memberikan kepadanya pahala sebanyak 72 siddiq. الاستقامة للشباب هي كمال الإيمان. Istiqomah yang terbaik adalah kamalul iman, sempurnanya keimanan kita. فعليك أيها الشاب أن تعاهد الله بينك وبينه: اللهم إني تبت إليك فاجعل عنايتك معي حتى ألقاك وأنت راض عني. Beliau pun menyampaikan bahwa sebaik-baiknya sempurnanya keimanan, kamu sekalian harus berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan janji diantaranya tadi inna tubtu ilaika fa'inni ala ta'atika. Jadi agar kita semuanya dijaga untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. وأنا أسألكم أيها الشباب من منكم يحب الاستقامة حتى يموت؟ Beliau bertanya, siapakah yang istiqomah sampai meninggal dunia, ingin meninggal dunia dalam istiqomah keimanan? Siapa saja yang ingin meninggal dunia dalam istiqomah keimanan? Alhamdulillah, Alhamdulillah, umatun Nabi kulluha fiha khair. Alhamdulillah, umat Rasulullah SAW dalam keadaan baik semuanya. إذا أردتم الاستقامة على طاعة الله أدلكم على الطريق. Apabila engkau ingin istiqomah di jalan Allah, beliau akan menunjukkan jalannya. أستأذن أولا من سيدي ومولانا الشيخ أن يأذن لي بأن أعلمكم الاستقامة. Beliau minta izin katanya akan mengajarkan kepada yang hadir di sini untuk bagaimana cara istiqomah. الاستقامة لا يستقيم الإنسان على الطاعة إلا إذا أكثر من ذكر الله. Yang pertama, istiqomah tidak akan terjadi seandainya tidak ada zikir kepada Allah. Maka salah satu syarat yang pertama adalah harus banyak zikir, istiqomah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yaqul ya ayyuhalladzina amanu ma fikum mu'min. Ya, wahai orang yang beriman, Allah SWT berfirman, wahai ladzina amanu, wahai orang yang beriman, arti kita semua ya. Idza aruka nada ala tulabbi. Apabila ini beliau menyampaikan, apabila ada ya ladzina amanu maka hadir gitu ya. Maka apabila seorang bapak memanggil kepadamu, maka engkau tidak akan menyerunya, tidak akan melambaikannya. Allah yunadikum. Allah memanggil kamu sekalian. Ya ayyuhalladzina amanu. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik mujibullah. Labbaik Allahumma labbaik. Ya ayyuhalladzina amanu. Labbaik Allahumma labbaik. ينادينا لماذا؟ قد اذكروا الله ذكرا كثيرا. Kenapa Allah SWT menyeru sekalian semuanya? Karena Allah berfirman, uzkurullaha dzikran katsira, agar kita banyak zikir pada Allah sebanyak-banyaknya. فالذكر الكثير لله سبحانه يعطيك الاستقامة على دين الله حتى تموت وأنت مؤمن. Apabila kita semuanya banyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan meninggal dunia dalam keadaan zikir istiqomah keimanan kita. والذكر نوعان ويجب عليكم أن تعملوا بالنوعين. الذكر نوعان، ذكر في الظاهر وذكر في القلب في الباطن. Beliau menyampaikan zikir itu ada dua macam. Zikir yang zahir dan zikir yang dalam hati. ذكر الظاهر وأنت في الطريق في ذهابك وإيابك وعملك
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah wassalah ala rasulillah, kullu hadha min adh-dhikr. Zikir yang pertama, zikir zuhir. Apabila engkau berada di jalan kemana saja, silakan. Maka diantaranya zikir zuhir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian salawat kepada Rasulullah SAW. Itu zikir yang zuhir. Wa amma adh-dhikru fil qalb wa hadha alladhi talabahu Allah minna. Qala Allah ta'ala wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Sedangkan zikir qalbi, zikir hati, itu diantaranya jangan sampai engkau lalai dari ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah ta'ala fawailun, wailun yani al-halak, fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Fawailun, celaka, liqasiyati qulubihim an dzikrillah, bagi orang yang keras hatinya dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. فذكر القلب يكون يا إخوان أن تصلي الفجر في الجماعة، ثم بعد صلاة الفجر أن تجلس وتغمض العينين وتراقب القلب. هنا القلب، تراقب القلب يقول الله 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 حتى تطلع الشمس. Beliau mengajarkan zikir dalam hati. Itu ada sekalian sholat subuhnya berjamaah. Setelah itu zikirlah lafaz Allah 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 sampai terbit matahari. متى ذكر القلب الله قال النبي صلى الله عليه وسلم القلب ملك والأعضاء جنود، فإذا صلح القلب صلح الملك صلح الجنود. Rasulullah bersabda dalam hadisnya bahwasanya hati itu bagaikan raja, sedangkan anggota tubuh yang lainnya adalah merupakan tentara-tentaranya. Seandainya rajanya itu baik, maka tentaranya pun akan ikut baik. وفي صحيح البخاري رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم إن في الجسد مضغة، يعني قطعة لحم، إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Beliau pun menyampaikan hadis Rasulullah SAW, hadis riwayat Bukhari, bahwasanya inna fil jasadi mudghah, dalam jiwa, dalam diri kita, dalam tubuh kita adalah mudghah, segumpal darah. Apabila baik segumpal darah tersebut, maka akan baik seluruhnya. Maka itu adalah hati. فكل واحد منكم إذا صلى الفجر يجلس فيغمض عينيه ويراقب القلب يقول الله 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 الله. فهذا في اليوم الأول والثاني يمكن أن لا تشعر، أما بعد ذلك يتحرك القلب فتشعر أن كل جسدك يقول الله الله الله. Beliau menyampaikan caranya untuk berzikir jadi sholat subuh berjamaah. Setelah itu pejamkan mata, kemudian sebutkan zikir Allah Allah Allah. Boleh jadi sehari dua hari belum terasa, tapi kalau sudah nanti ketiga hari dan seterusnya, itu bagaikan kita dalam diri kita itu sudah bergerak tubuh kita. Allah Allah Allah. سؤال ولا سؤال؟ Pertanyaan: إذا كنت في الطريق وأردت النظر إلى امرأة فرأيت الشيخ قريبا منك، هل تنظر إلى المرأة؟ Beliau bertanya, seandainya engkau di jalan, kemudian melihat akhwat, melihat perempuan, dan di samping kamu itu ada syekhnya, ada syekhkau atau guru engkau, apakah kamu akan melihat?
طيب فإن كنت في الطريق ورأيت امرأة جميلة وكان النبي صلى الله عليه وسلم قريبا منك فهل تنظر إلى النبي أم تنظر إلى المرأة؟ Apabila di jalan engkau melihat wanita yang sangat cantik, kemudian di samping engkau itu ada Rasulullah SAW, apakah engkau akan melihat yang mana? وإذا كنت تريد أن تشرب سيجارة ورأيت الشيخ أو النبي قريبا منك فهل تشرب سيجارة؟ Apabila engkau melihat rokok, kemudian di sampingmu itu ada Rasulullah SAW, apakah engkau akan merokok? إذا فكيف تشرب سيجارة والله معك؟ Bagaimana engkau mau merokok sedangkan Allah bersama kamu sekalian? أفلا تستحيي من الله؟ Apakah engkau tidak malu kepada Allah Subhanahu wa taala? تستحي من الشيخ ولا تستحي من الله؟ Apakah engkau malu kepada Syekh tapi tidak malu kepada Allah? فذاكر الله دائما يفكر أن الله معه. Orang yang berzikir kepada Allah, maka Allah akan bersama kamu sekalian. ثم أيها الشباب أطلب منكم شيئا واحدا. Wahai para pemuda, aku meminta kepadamu satu perkara. أن تصنعوا شيئا لدين الله في حياتكم، أن تسجل لدين الله شيئا في حياتك. ما هو الشيء الذي تسجله؟ أن تدعو رفيقا لك لا يصلي ادعوه إلى الصلاة، لا يأتي إلى المساجد ادعيه إلى المسجد. أن يكون هداية إنسان واحد أو اثنين أو ثلاث على يدك، قم بهداية رفقائك. Baik, beliau menyampaikan agar mencatat engkau untuk menyeru satu orang saja atau dua orang saja untuk sholat atau untuk zikir kepada Allah. أنا لا أقبل من الشاب أن يكون مؤمنا إذا لم يأتي باثنين أو ثلاث من رفاقه. Beliau itu menyampaikan bahwasanya tidak dikatakan lesal iman ya. اثنان أو ثلاثة. Kalau tidak ajak katanya dua atau tiga orang katanya untuk seperti hanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. المؤمن هو الذي يهدي غيره وليس يهتدي بنفسه. Seorang mukmin itu adalah orang yang menyuruh kepada yang lainnya, bukan untuk dirinya saja. قال النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا علي رضي الله تعالى عنه: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك مما طلعت عليه الشمس وغربت، إن خير لك من الدنيا كلها. Baik, Rasulullah SAW bersabda dan menasihatkan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahwasanya memberikan hidayah petunjuk kepada seorang itu lebih baik ya, daripada terbit matahari ya, dan tenggelamnya. Jadi lebih baik terbitnya daripada terbit matahari dan tenggelamnya. كذلك سؤال. Begitu juga beliau bertanya kembali, لو قلت لكم من يأتي برفيق له لا يصلي أو لا يسمع العلم، من يأتي به إلى مجالس العلم ويهديه إلى الصلاة أعطيه $1000. فهل منكم يأتي إلى المسجد ولا يأتي برفيق؟ beliau bertanya tadi tentang keutamaan, dan seandainya seseorang datang tidak membawa temannya untuk sholat atau dalam beribadah, kemudian lebih baik untuk menyampaikan $1000, memberikan $1000. لا نوصل السماء إذا نوصل لم يكن إذا أتى أحد برفيقه ووصيه $1000
Jadi kalau misalkan ada hadiah $1.000 untuk kita mengajak teman kita ke masjid, apakah kira-kira akan mengajak teman kita? Apa tidak kira-kira? Enggak, kalau ada $1.000 hadiah, barang siapa yang membawa teman kita pergi ke masjid, kira-kira kita akan mengajak kawan-kawan kita enggak? Oh, sudah. فكيف إذا قال لك النبي خير من الدنيا كلها؟ Kalau tadi hanya $1.000 perumpamaannya, bagaimana dengan janjian Rasulullah SAW bahwa seseorang yang mengajak kebaikan-kebaikan pada orang lain maka lebih baik daripada dunia dan seisinya, daripada tolak syams sampai ghurubnya, dari mulai terbitnya matahari sampai tenggelamnya matahari. Allahu Akbar. فعلى كل واحد منكم أن يأتي برفيق له إلى المسجد. Oleh karena itu, setiap masing-masing di antara kita harus membawa teman-teman kita, saudara-saudara kita, mengajak saudara-saudara kita untuk kebaikan-kebaikan dan menuju kepada masjid Allah ini. والأفضل من ذلك أن تجمع رفاقك في البيت تعلمهم الإيمان والإسلام ثم تأتي بهم إلى المسجد. Oleh karena itu, akan lebih baik kalau di antara kita mengumpulkan para pemuda muda di rumah kita, di kosan kita, di kontrakan kita, kemudian membawa mereka bersama-sama ke masjid. فيكون كل بيت خلية من الإيمان. Dengan begitu, maka semua masjid, semua rumah-rumah itu akan penuh dengan keimanan-keimanan. وكذلك كل مؤمنة تدعو جاراتها ورفقائها. Dan juga kepada seorang perempuan-perempuan, para mukminah, para ibu-ibu, para pemudi-pemudi juga sama, mengajak saudari-saudarinya, mengajak akhwat-akhwat yang lain untuk dalam hal yang sama dengan tadi para pemuda tadi. هكذا يكون المؤمن. Beginilah mukmin yang sejati kata beliau. أما أن تصلي وتصوم ولا تعمل في الإسلام فأنت لست بمسلم حق. Adapun kalau kita sholat, kita puasa hanya untuk diri kita sendiri, tidak menyuruh kebaikan kepada orang lain, maka sejatinya orang itu bukanlah muslim yang hakiki, bukan muslim yang sejati, karena tidak mengajak kebaikan kepada orang lain. أنا تعرفت على شيخي كان عمري 13 سنة. Saya mengenal syekh saya, guru saya, ketika umur saya 13 tahun. فأمرنا بالدعوة إلى الله. Maka guru saya meminta saya, menyuruh saya untuk menyuruh kepada kebaikan-kebaikan, menyuruh kepada Allah. فهيأت حلقة بلغت 70 شابا. 70 شابا حلقة. Maka pada permulaan beliau menyuruh kepada orang lain, umurnya 13 tahun, yang hadir sudah mencapai 70 orang. أتيت بهم جميعا إلى المسجد. Kemudian saya bawa mereka semua 70 orang itu ke masjid. ثم بدأت بحلقة ثانية. Kemudian saya mulai dengan majlis ataupun pengajian yang kedua. وما بلغت 15 حتى كان الذين اهتدوا أكثر من 300 إنسان. Ketika umur saya 15 tahun, orang-orang yang tadinya nggak baik jadi berbuat baik itu mencapai lebih daripada 300 orang. Berapa? 300 orang ketika umur beliau 15 tahun. فكم إنسان اهتدى على يدك يا شاب أيها الشاب؟ Oleh karena itu pertanyaan saya adalah, berapa yang sudah kalian ajak teman-teman kita, saudara-saudara kita, saudari kita kepada kebaikan-kebaikan di umur kita sekarang ini? أن نبدأ بالأوراد والأذكار هذا شيء سهل. نقول سبحان الله والحمد لله هذا شيء سهل. أما أن تأتي برفيق له هذا يحتاج إلى إيمان قوي. Ya,
Kalau kita hanya berzikir kepada Allah, subhanallah, walhamdulillah, itu mudah. Tetapi yang lebih sulit daripada itu adalah kita mengajak orang lain untuk bersama-sama dalam kebaikan-kebaikan itu. Jadi berbuat baik iya, tetapi bagaimana kita mengajak orang lain untuk ikut bersama-sama berbuat baik dengan kita, itu yang sulit. وأخيرا بارك الله لكم في شيخكم. Maka Allah yubarik fik, Allah memberkahi syekh kita Agim. والمؤمن فيكم من يتعلق بالشيخ كما يتعلق الطفل في ثدي الأم. Maka mukmin yang baik adalah yang ikut dan taat kepada apa arahan-arahan, nasihat-nasihat dari syekh kita, dari guru kita, dari ustadz kita, sebagaimana anak kecil ikut nurut ketika dalam susuan ibunya. شيخك دليلك إلى الله. Gurumu, syekhmu, ustadzmu itu Agim adalah yang memberi petunjuk kepadamu kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. فإذا تعلقت به وصلت إلى الله. Maka kalau kalian berpegang patuh taat kepada guru kalian, maka pada akhirnya kalian semua akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. ولا تظن التعلق بالشيخ أن تتعلق به هكذا. Jadi jangan kalian anggap bahwa taat kepada syekh itu hanya pegangan terus kemanapun begini. Tadi beliau menyampaikan. التعلق بالشيخ هو محبة الشيخ كما أحب أبو بكر الصديق رسول الله. Jadi taat atau ta'alluq kepada syekh itu bukan hanya mendampingin kemana saja, tetapi cinta betul kepada ustadznya, kepada gurunya, sebagaimana Abu Bakar mencintai sekali kepada Rasulullah SAW. وكلما صدقت في محبة الشيخ أخذت من علمه ومن أخلاقه ومن أنواره. Kalau kita semua sudah mencintai betul, totalitas dalam kecintaan kita kepada guru kita, kepada ulama kita, kepada ustadz kita, maka kita akan berhasil mengambil ilmu-ilmunya, akhlaknya, ibadahnya, dan kebaikan-kebaikannya. Barakallahu fikum jami'an. Semoga Allah memberkahi kita semuanya, Wa ghafarallahu lakum jami'an. dan semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita semuanya. Wa ghafara li bi barakatikum. Dan semoga Allah mengampuni dosaku dengan hadirnya kalian semua. Allahumma amin. Kata beliau, saya kesini untuk mendengarkan dari Agim. Alhamdulillah rabbil alamin. Saya kan sudah ini hari yang berat bagi saya. Benar harus mencintai guru, tapi guru seperti apa dulu yang dicintai? Kalau saya belum pantas dicintai. Orang berdatangan ke tempat ini karena Allah yang Maha Tahu menutup aib orang itu. Kalau ada guru yang lebih baik, yang jauh lebih baik, sebetulnya saudara harus berguru kepada yang lain. Setiap orang tidak boleh terlena dalam penghormatan, karena yang dihormati adalah tutup dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin banyak yang mendengar,
semakin banyak yang harus dipertanggungjawabkan di sisi Allah. Kalau jadi pembicara tidak boleh merasa bangga sama sekali dengan banyaknya jamaah. Karena jamaah satu dan jamaah sejuta sama saja yang menilai adalah Allah. Kalau banyaknya jamaah membuat ujub, maka sangat berbahaya. Dihormati adalah terserah saudara, tapi merindukan penghormatan tidak boleh ada di hati kita. Mencintai adalah keharusan bagi kita, tapi mengharapkan dicintai, cukuplah Allah saja yang cinta kita. Berat ya. Kalau ada guru saja sudah merasa berat, bagaimana dengan adanya Allah setiap saat bersama kita? Masya Allah. اسمح لي أن أكون تلميذا لك. Jadi perkenankanlah saya malam ini, hari ini untuk menjadi muridmu. Tidak boleh. Nah, saya saja yang jadi murid. Mamnu ya syekhna, ana muridukum. Susah, saya sudah habis. الحقيقة هكذا يجب أن نقدر علماءنا، وهكذا يجب أن نحب علماءنا. ولو كان قدم الشيخ مكشوفا لقبلته أمامكم. Ya, begitulah saya mencintai ulama-ulama, dan begitulah seharusnya kita mencintai ustadz kita. Kalau saja kakinya terbuka dan berada depan saya, maka akan saya mencium kakinya. لا يعرف قدر أهل الفضل إلا ذووه. لا يعرف قدر أهل الفضل إلا من كان من أهل الفضل. Ya, memang kadang-kadang kita nggak mengetahui kehebatan kita kecuali orang-orang hebat. Jadi orang yang penting adalah orang yang tahu arti kepentingan, kira-kira begitu. أنا عرفت الشيخ من أول كلمة تكلم بها. Saya mengetahui kalau beliau ulama besar itu ketika beliau memulai tadi tausiah yang pertama tadi. أول ما بدأ دلالة على الله. Pertama kali beliau membuka pengajiannya itu menunjukkan beliau seorang ulama yang besar dan cinta kepada Allah. هذا يدل على أن قلبه مشغولا بالله. Ini menunjukkan bahwa hati beliau, hati Hakim itu selalu berzikir dan mengucapkan kalimat-kalimat Allah, sibuk dengan Allah Subhanahu wa taala. بعض الناس يظنون أني أمدح الشيخ. لا، أنا لا أمدح في وجهه، إنما أقول لكم الحق حتى تتعلقوا بحب الشيخ. Orang mungkin mengira kalau saya sedang berbahasa basi. Orang mungkin mengira kalau saya sedang memuji. Saya tidak pernah memuji orang di depan yang bersangkutan. Ini saya katakan yang sejujurnya dan yang sebenarnya, bahwa saya mengetahui dari awal pembicaraannya bahwa beliau adalah ulama yang luar biasa. Oleh karena itu, saya hari ini akan mendengarkan ceramah-ceramah, nasihat-nasihat dari Hakim, dari beliau, kata beliau. Tafadhol ya Hakim.
Sebetulnya hidup yang enak, hidup banyak rahasia dengan Allah. Diketahui orang banyak, akan banyak cobaannya. Makin banyak rahasia hanya dengan Allah, sebetulnya lebih menikmati hidup ini. Bersedekah dilihat orang bagus, tapi menikmati bersedekah hanya dilihat Allah jauh lebih nikmat. Harusnya begitu. Juga ketika kita berzikir, diketahui orang dengan berzikir yang hanya diketahui Allah setiap waktu, jauh lebih nikmat. Semakin banyak rahasia berdua dengan Allah, semakin nikmat. Tidak boleh sibuknya orang dengan orang mencuri hati kita. Karena orang tidak ada yang punya apa-apa. Yang punya apa-apa hanya Allah saja. Sudah segitu saja. Sebetulnya hadirnya beliau kita tidak bisa basa-basi. Tidak ada rahasia di sisi Allah. Wa na'lamu ma tuwaswihi nafs. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Ini Allah sedang memperhatikan kita. Kita tidak bisa bermain-main dengan kata dan hati. Terima kasih, jazakallah khairan. Terima kasih. Wah, saya masih apa? هديت إلي أغلى من ذلك، هديت إلي أغلى من ذلك، وهو محبتك. الحمد لله. هذا إلي أغلى من السوق وهي محبتك. Ya, jadi hadiah yang saya berikan itu nggak ada apa-apanya sebenarnya pada Hakim, tapi kecintaan saya pada Hakim lebih besar daripada tasbih ini. هذه ليلة عيد عندكم جميعا، ليلة عيد عندكم جميعا. Ini adalah hari lebaran bagi kita semuanya. Mengumpamakan saking luar biasanya pada hari ini, beliau mengumumkan ini adalah hari lebaran kita, hari pesta kita pada malam hari ini. اشكروا الله كثيرا على أن الله أرسل لكم من يعرفكم بقدر شيئكم. Perbanyak zikir kepada Allah dan ketahuilah bahwa Allah telah mengirimkan ulama-ulama yang akan membawa kalian kepada kebaikan-kebaikan. الله عز وجل زين الشيخ عبد الله زينه بالتواضع. Allah telah mengirimkan Syekh Abdullah bin Masdiyar atau Hakim ini
dengan ciri khas yang sangat rendah hati, yang mutawadhi, yang tawadhu, وجمله بالتقوى dan memberikannya ketakwaan, وكمله بالخشية تدمع عينه عند مخافة الله dan menjemurnakannya dengan takut kepada Allah, sampai-sampai saya melihat air matanya mengalir karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأنا والشيخ نقول الحمد لله على هذه النعمة. Dan saya katakan alhamdulillah atas nikmat-nikmat yang kita terima ini. الله أنعم علينا أن عرفنا بأوليائه. Allah memberikan kenikmatan-kenikmatan kepada kita untuk mengenal kepada wali-wali Allah atau ulama-ulama kita. من عرف وليا لله فأحبه كان معه في الآخرة. من أحب وليا لله كان معه في الآخرة. Barang siapa yang mencintai ulama, ustadz, guru atau wali Allah, maka dia akan bersama wali itu, akan bersama ulama tersebut, akan bersama guru tersebut di akhirat kelak. فالولي يوم القيامة على حوض النبي صلى الله عليه وسلم وكل محب له يكون معه على الحوض يشرب معه من حوض الرسول صلى الله عليه وسلم. Wali-wali itu akan berada dalam lindungan Rasulullah pada hari kelak nanti. وأكمل عطية إلهية الله يعطيها للإنسان عندما يقول يوم القيامة للعابد ادخل الجنة ويقول للعالم قف حتى تشقى عليما تبعك. Nah, ini ada kiai kita juga dari Pondok Modern Tazaka. Ini beliau hadir ke Indonesia ini sebenarnya dalam rangka meresmikan atau membuka tahun ajaran baru di pesantren kami di Pondok Modern Tazaka. Oleh karena itu, saya juga nggak sopan kalau ada kiai saya di sini, saya berdiri di sini, monggo Ustaz Anang untuk menyebut foto. جمعنا الله وإياكم على حوض رسول الله. جمعنا الله وإياكم على حوض رسول الله جميعا وشفع فينا علماءنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, Allah yang telah mengumpulkan kita semuanya, dan mudah-mudahan di akhirat juga demikian. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad, sholli ala nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا إلى حبك. اللهم اجمعنا على محبتك وفرقنا على محبتك واجمعنا على حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم غير خزايا ولا ندامة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأحبابنا ومن جالسنا وللمسلمين أجمعين. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. Ya Majid, Ya Mubin, Ya Syahid, Ya Sami, Ya Bashir. Rabbana taqabbal minna ya Allah. Taqabbal minna ya Allah. Innaka antas samiul alim. Innaka antas samiul alim.
innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, kabulkan doa jamaah ini ya Allah, amin. Doa hadirin, doa, amin ya Allah. Silakan doa hadirin ya Allah, ma'akum aina ma'akum, amin ya Allah ya mujib, amin ya mujib ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum, hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minkum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa li walidina, Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma a'id al-islam al-muslimin, Allahumma ansur mujahidin, Allahumma ansur mujahidin. Rabbana taqabbal minna ya Allah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa qalban khashi'an. Allahumma inna nas'aluka taubatan nasuha ya Allah, wa taubatan qabla al-maut, wa rahmatan 'inda al-maut, wa maghfiratan ba'da al-maut ya Rabb. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'a abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Terima kasih. Jazakallahu khairan katsiran. Ada yang akan ikrar syahadat. Sini, Masya Allah. Di mana? Ya, berdiri juga makmum lain. Siapa namanya? Masya Allah. Namanya Kristo Norman Derby Frederick. Dari mana? Kupang. Masya Allah. Sudah siap? Syahadat ya, siap atau saya yang lebih untuk semua jadi saksi. Allah Maha jadi saksi, malaikat jadi saksi. Masya Allah, hidayah adalah dari Allah. Jalannya apa saja. Sambil kita dengar syahadat, kita juga memperbaiki keyakinan kita kepada Allah. Baik. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar
bersaksi Saya bersaksi tiada ilah, tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. tiada ilah, tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Dan saya bersaksi Dan saya bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Raditu billahi Rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin Nabiyya wa Rasulah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jadikan saudara kami ini muslim yang saleh, anak yang saleh, dari ayah yang saleh, mujahid yang saleh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Masya Allah, Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Baik, saudaraku sekalian, terima kasih Ceng. Syukran jazakallah. Terima kasih bagi semua teman-teman. Saya tidak menyangka hari ini akan kehadiran begitu banyak berkah dari tamu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya mohon maaf dan mohon didoakan supaya Allah bisa mengampuni dan punya hati yang bersih. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah. Oh ya, jangan lupa untuk berwakaf ya. Saudara merasa mendapat manfaat, Allah Maha melihat. Wakaflah hadirin. Petugas wakaf, tolong. Wakaf amal jari. Masya Allah. Jangan dulu keluar sebelum wakaf.